Já. Já, horfðu á þetta sem hann óskar með. Alveg. Sér hann hann með? Ég er ekki bestbyggur í því. Nei, sér hann hann með? Ég er ekki bestbyggur í því. Góður. Í sem hann óskar með. Ekki. Þetta bara smávegis apparat svona. Ha? Já. Ekki. Ingi. Já. Þú átt nú ógulega gott með svett. Já, mikið. Ha? Þú gæti ekki sofið, búttu nægur þá, þú gæti ekki sofið. Ég sko að verði bara hálf úrillur og þú getur ekki sofið. Ha? Já, mikið. Ingi. Já. Manstu hvaða ára hann Sighvatur Bjarnason var með hann Enok, gamla? Hvort var hann undan hann pappasólu eða eftir? Það var undan honum. Já. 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 Þá hefur það sennilega verið svo 1927-1928 eitthvað svo leiðis. Ha? Já, já. Lulla, þetta bara eins og ung stúlka við hliðin á þér. Ha? Ég nú hrættur það. Allt það. Ha? Allt það sé nú. Sko brosa á kallinu nú, getur hann ekki annað en brosa? Já. Ha? Lítið bros, þetta er ekki þetta. Ha? Ég veit að það er skrítið bros. Það er ágætt. Já. Og svo Guðmundur í Vossadag hérna líka? Já. Ha? Þú tekstir mér veðrið, þú svo dagana. Já. Þú fyrst ekki það var það. Engir engir því að þú getur að sofið mikið? Ég sofið bara í því að ég sé bara. Ha, þú ert þess að klöndra, Jón, var í Kanada? Já, já. Ha? Já.